5, ouais, 55, c'est bon pour lui là. Ce problème bien allumé. Après ce bac là, il peut couper. Et là, capacité originale ici. Mon petit à mon mettre un neuf ici là. Et là. J'ai dessoudé. J'ai dessoudé ça. J'ai dessoudé ça. Tu vas mettre un neuf là. Là. Il passe à Paris, checker. Ouais, là. De ça. Tu as capacité originale là. Ou ça là. Là-bas. Bon, fini de souder, fini mettre, et là, de souder, fini mettre, casse tout ça, et tu as casse tout de ça, ça va bon. Ça n'a rien changé. Si on fait ce montage. Finalement, de télévision. Là, on finit rangé là, il y a un test là. On montre toi. Contact Shay-Enterprise Company Limited. Call on 576 for 3919. Ça la télévision. Télévision fini, et ok. La télévision, il y a un test là. On va trouver, on va allumer, te guetter là. Bon, caméra là devant, pour ça, je vais l'oublier l'envers. Sinon, longtemps, il a fini de couper là. Tu te rappelles comment tu peux allumer, tu peux finir. Allez, là, je finis de réparer. On donne une garantie tout le là, pas. Pour diagnostiquer, tu finis d'écouter, on finit, on te dit comment écouter. Alors là, moi, je suis dit comment l'écouter. Allez, là, le là, une garantie tout. Ok? À cette cabine toujours, on monte là.